Shalom. Selamat lemai bala menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Apin kitai datai ngagai pekara sampi lemai tu aku deka mai kitai belemati ke jaku Tuhan nyadika pelasar gempuru kitai malam tu. Ke diambi aku Ari Injil John bagi ke 14 ayat 1 ngagai 3. Sebedau nya kitai besampi dulu. Apai kami ke di surga, malam tu kami datai ngadap nuan mai pengarap, mai runding, mai ati kami, mai pengidup kami ngagai nuan. Tulung lalu saut kami. Beri Roh Kudus Nuan nyaup kami Tuhan. Kami besampi ke bala menyadi ke enda sempat datai. Enggau ke ulih datai sama-sama bala nunga nuan malam tu ba endur kami empu, di endur kami, ba bilik kami, ba pangking kami. Tuhan nuan datai nyaup kami. Nuan datai enggau kami Tuhan. Awakka semua ti kereja kami lemai tu ngemesai ngemuliaka nama nuan. Sebedau kami minta peminta kami. Ka baik kami ngagai nuan lagi Tuhan. Berekatka jaku nuan tu. Kena kami malam tu. Lalu berekatka aku mega Tuhan. Peri Roh Kudus nuan enggau aku. Ngambika aku ulih mai jaku nuan tu meransang bala menyadi aku ti sama-sama ngadap nuan malam tu. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus. Amin. Kita muka bup kudus kitai. Ba Injil John pasal ke-14 ayat 1 ngagai 3. Tu munyi pesan Tuhan. Ku Jesus madah ngagai sida murid iya, Anang ati kita irau sereta tusah. Arap ka Allah Taala lalu arap mega ka aku. Ayat 2. Dalam rumah apai aku mayuh bilik alai diau. Lalu aku deka nyendiaka endur alai kita. Aku enda nusui ngagai kita ngapa enti utai nya enda nyadi baka nya. Ayat 3. Lalu udah aku kin nyendia endur ke kita. Aku datai baru lalu mai kita ngagai aku ngambi ke kita diau begulai enggau aku. Menyadi nyadi batang kenang kitai Kena aku nyimpul jaku Tuhan tu iya nya, anang irau ati. Kelebih agi utai ke nyadi ke diatu balat bendar ngenakutka kitai iya nya virus corona ti benung meriba kin kitu ti munuh beribu-ribu mensia. Tang nuan enggau aku bepelasarka jaku Tuhan. Kitai enda patut tusah ati ataupun irau ati. Laban pemati nya ukai datai baka nya aja, iya datai nitihka peneka Tuhan. Pemati bisi maya ke terimpu. Lalu utai ti ngenakut kitai diatu mega enda patut ngenakutka kitai laban kitai nemu Tuhan ti bekuasa ba atas semua iya. Nyelai aku meh kitai bala mati ke jaku Tuhan Jesus ditu enggau bala murid-murid iya. Anang ati kita irau sereta tusah. Arap ke Allah Taala lalu arap mega ke aku. Nyelai kitai percaya ke Allah Taala. Tudah ngirum ke Jesus Kristus datai ke dunya tu nyadi mensia. Berti kitai udah arap ke Allah Taala, arap mega ke Tuhan Jesus. Nama utai ngasuh Tuhan irau ati agi? Tentu nadai. Tua beserah ngagai Tuhan. Tua bepangai belempai ba Tuhan. Iya ti pun semua utai. Pengidup pemati ba jari iya magang. Iya berkuasa ba atas iya. Iya meri jaminan ngagai kitai. Iya kin nyendia endur ke kitai. Iya mega deka datai baru mai kitai sama-sama begulai enggau iya. Peda menyadi pemesai pengasih Tuhan ngagai kitai. Iya ukai semina ke meri seput pengidup ngagai kitai ba dunya tu. Merekatka kitai enggau bemacham-macham berekat. Tang Iya mega meri kitai bilik di serega begulai enggau Iya bendu ti meruan belama-lama enggau Allah Taala. Nya alai awakka kitai enda tusah ati, enda irau ati. Laban Jesus madah Iya kin nyendia endur alai kitai. Udah nya datai baru mai kitai enggau Iya, tentu kitai begulai enggau Allah Taala ti meruan belama-lama iya. Nya alai jaku Tuhan kena ku nyimpul ke lemai tu. Sebedau ti ngagai pekara sampi, kitai besampi dulu, Tuhan terima kasih ka jaku nuan tu. Taja kami nadai penemu kena nerang ke lebih dalam agi. Kena meransang bala menyadi. Meransang aku empu enggau kami sebilik. Awakka kami terus ngembuan pengadang, ngembuan pengandal, ngembuan pengangkun semina nuan siku aja ti pun semua pemadas, pun pemayak, pun pengerai enggau pun pengidup. Kami nemu nuan megai kunchi semua iya. Nya alai kami percaya ke jaku nuan ti diberi kami tu awakka roh nuan bekereja dalam ati kami sebedau kami besampi minta utai ngagai nuan. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus Kristus. Nyadi tu kita ngagai perkara sampi. Bisi berapa iti pekara sampi ke baik disampi ke kitai. Keterubah iya kitai besampi ngelaban kuasa virus corona dalam nama Tuhan Yesus. Bisi sekeda orang ngumbai nya roh pemati. Kitai besampi awakka Allah Taala madamka semua iya. Awak ke orang bisi awak betobat, bisi awak ngesal ati ba dunya tu. Kedua, kitai besampi ka orang ti gawa ba hospital, baik bala lutur, bala nas. Awak ka Tuhan meri penemu ke sida iya. Meri pengeliat ati ngagai sida iya. Lebih agi ngelindung nyaga sida ari roh roh virus corona tu. Awak ka sida iya di nyadi berekat lalu diberekat. Awak ka Tuhan nulung sida meri sida penemu penau siang enggau malam. Ketiga kitai besampi ke perintah menua kitai Malaysia. Kitai terima kasih ngagai perintah kitai baik ari atasan nyentuk ke baruh. Tegal pengerindu pengasih sida ngagai kitai Sida iya ngasuh ngerah kitai enda ngasuh mindah ari rumah. Nya tanda pengerindu sida ka kitai. Kitai besampi ke sida, awakka Tuhan terus ngena sida nyadika perengka Tuhan. Amin. Kitai enda enda besampi ke pemerintah ti megai menua kitai. Baik sida ke Majlis Diraja, ngagai Perdana Menteri, ngagai Ketua Menteri enggau semua kabinet-kabinet ti bukai enggau semua orang ti kereja ba perintah. Kitai beterima kasih ngagai Tuhan, serah sida ngagai jari Tuhan. Lalu keempat, kitai besampi ke gereja gereja Kristian di seluruh dunya. Awak ke ngajar orang jalai Tuhan. Awak ke ngajar orang ngesah lati. Awak ke megai doktrin ti sama. Awak ke enda ngajar orang tesat, mai orang limpang ari jalai ke bendar ti ditunjukka Tuhan dalam Bup Kudus. Lalu besampi ke gempuru kitai. Ini nino kita gempuru, kita mega besampi terus awak ke semua pengawa begempuru nya Roh Kudus bekerja lebih agi ba kitai seraban besampi ke kelompok-kelompok kitai, besampi ke ruang bilik kitai, besampi ke pangan diri mega ngambi ke pengawa Roh Kudus nyadi nya ti dikarap ti dikena kita ngiring kita dalam pengawa gempuru kitai tiap kali. Lalu ti keenam, kitai besampi ke pemansang rumah gerija baru BEM Jaku Iban sereta besampi ke bala komiti bangunan gerija ti betuaika menyadi kitai Pebus awak Tuhan terus ngena sida iya awak Tuhan meri penemu ngagai sida iya awak Tuhan meri pengadal meri pengeliat ati ngagai sida mega ngereja pengawa tu ke endur kitai ngemesai ngemuliaka nama Tuhan. Lalu ke penudi iya kitai besampi ke orang ke sakit. Dini-dini endur orang ke sakit, kitai nadai salah mai da dalam sampi. Au, iya ke ditemu kitai, ke enda ditemu kitai, baik nya jauh semak ari kitai. Ingat ke sida ti sakit, minta jari Tuhan ti berkuasa ngerai ke sida. Minta Tuhan nyuman ke sida iya. Iya ti lebih agi ti dikelala kitai. Awak kitai besampi ke sida awak sida iya tu ngasai ke Tuhan seruan bisi enggau sida belama. Nyadi tu pekara sampi ke dikunsi ngagai kitai semua lemai tu. Semua kitai besampi kediri empu ba rumah kitai masing-masing. Nya alai aku ka mai kitai ngetu dulu dan kitai terus besampi ka pengawa tu ke dara diberi aku bisi tuji ti pekara. Tang enti nuan bisi mayuh agi dia nadai salah nuan mai pekara lebih mayuh agi ba pelasar ka jaku Tuhan ti ngasuh kitai enda irau ati enda tusah ati. Tuhan bisi enggau nuan semua. Terima kasih. Tuhan berekat.